Бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты бындурон цалцӕг гӕнӕн ис нысангонд ӕмгъуыдӕй раздӕр скӕнын. Уый хӕдзары цӕрджытӕй сӕхицӕй кӕнгӕ у. Фыццаджыдӕр уал хъӕуы капиталон рацарӕзты хӕстӕ бафидын. Фиддонты иумӕйаг бӕрӕггӕнӕнтӕ 80 процентӕй къаддӕр хъуамӕ ма уой. Уыцы хыгъды раззагдӕрты хсӕн ис Мӕздӕг. Уый тыххӕй сӕм бирӕфатерон хӕдзӕртты рацарӕзт цӕуы фӕткмӕ гӕсгӕ, ӕнӕкъуылымпытӕй. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн Уазиты Зӕлинӕ. Бындурон цалцӕджы фиддонтӕ 80 процентӕй фылдӕр ӕххӕстгонд сты. Мӕздӕг республикӕйы районтӕй хуыздӕрыл нымад у. Уымӕ гӕсгӕ ам бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты цалцӕггӕнӕн куыстытӕ ӕнӕкъуылымпытӕй цӕуынц. Мах бындурон цалцӕджы фиддонтӕ бӕстонӕй баххӕст кӕнӕм. Ӕнхъӕл дӕр нӕ уыдыстӕм, хӕдзары сӕр нын ногӕй раивдзысты, уый. Тынг ӕхсызгон нын уыд. Стыр бузныг зӕгъын мӕ фӕнды, райсомӕй изӕрмӕ ам цы фӕсивӕд фыдӕбон кодта, уыдонӕн. Ацы аз Мӕздӕджы районы сцалцӕг кӕндзысты 10 бирӕуӕладзыгон хӕдзары. Ныртӕккӕ куыстытӕ цӕуынц районы сӕйраг горӕты. Объекттӕ сӕ фылдӕр срӕвдз сты. Куыстытӕ фӕнд кӕнынц баххӕст кӕнын, цалынмӕ боныхъӕд фадат дӕтты, уӕдмӕ. Ахсджиаг хъуыддаг у бирӕфатерон хӕдзӕртты коммуналон системӕ сног кӕнын. Уыимӕ кӕд лыстӕг къуылымпытӕ фӕзыны, уӕддӕр профилон службӕтӕ сӕ куыст кӕнынц. Мӕздӕджы мидӕггаг хӕтӕлтӕ кӕм сцалцӕг кӕндзысты, ахӕм хӕдзӕрттӕ авд сты. Ногӕй дзы раивдзысты хӕдзӕртты сӕртӕ дӕр. Ӕппӕт куыстытӕн рахай кодтой 36 милуан сомы. Арӕзтадон куыстытӕ кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнынц. Мах кусӕм 52 хӕдзары, бирӕфатерон хӕдзӕртты, ӕмӕ дзы ацы аз программӕ бахаудта фондз хӕдзары. Ӕртӕ хӕдзары дзы цалцӕг кӕнынц уазал донмӕ кӕм цӕуы, стӕй хъарм дон мидӕмӕ йӕ уыцы хӕдзӕрттӕ ремонт кӕнӕм. Ӕнхъӕлӕм афтӕ, ӕмӕ иннӕ дыууӕ хӕдзары, Чернокурова цыппӕрӕм хӕдзар ӕмӕ Кировы уынг 125-ӕм хӕдзар чи у, йӕ уый йӕм аивынмӕ хъавӕм хъавынц йӕ хӕдзары сӕр. Уымӕн ӕмӕ фӕлмӕн сӕр уыди ӕмӕ абоны бон дон уадзы ӕмӕ йӕ рӕстӕг ӕрбацыди цалцӕг кӕнынмӕ. Ӕнхъӕлӕм, афӕдзы кӕронмӕ уыцы куысттӕ фӕуыдзысты ӕмӕ адӕмӕн сӕ царды уавӕр фӕхуыздӕр уыдзӕнис. Куыстыты фылдӕр хай районы баххӕст кодтой. Аразджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сӕйрагдӕр у арӕзтадон куыстытӕ фӕуын, цалынмӕ зымӕджы уазӕлттӕ нӕ ракодтой, уӕдмӕ. Уазиты Зӕлинӕ, Томайты Алана, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.